Nɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ biɔ. Ni akɛ sɛi baha. Yoo, mɛi ni aku lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni na lɛ, atsɛɔ lɛ Naa Aku Atofo Agbo, Atofo Agbo. Atsɛ Atofo Agbo, Atofo Agbo ni ahu ni batsɔ Maŋtsɛ Atofo. Shi gbɛi ni akɛha lɛ ji Manyɛ Yeli. Ni Nii We bii hu, Atofo Agbo nɛɛ, loo Maŋtsɛ Atofo nɛɛ, ebaŋɔɔ amɛnaa. Ejaakɛ kɛji atsɛ Maŋtsɛ Atofo pɛ, abi akɛ mɛni ni. No tsɔɔ, gbɛ nɔ ni tsɔɔ, amɛna Manyɛ Yeli lɛ waa. No hewɔ, Nii We bii na Manyɛ Yeli nɛɛ yɛ Nungua yɛ afi 1784. Ni ajɛ Tɔnyɛ ta aba. Yoo, enɛ fɛɛ sɛɛ, yɛ afi ko nɔ, 18 something, 18 something, nyɛkpa nɔ ni tsa nɔ, nyɛkpa nyɛfai. Shi in the 18 something ni. Bei ko bate shi yɛ Akuapembii kɛ Ga-Dangmebii ateŋ. Ni etsɔ ta ni abaawo. Anɔkwale, Akuapembii lɛ, amɛka kita akɛ ja, amɛna amɛkɛ Ga-Dangme ewu ta kɛ. Shi agbɛnɛ, amɛna akɛ ta nɛɛ ni abaawo lɛ, ta lɛ ewa. No hewɔ te abaafee tɛŋŋ? Nakai bei amli lɛ, kɛji okɛ mɔ ko yawo ta, ni ofiti shi aloo okpɛ mli akɛ okɛ mɔ baawo ta, nibii enyɔ yɛ ni afeɔ. Akɛ abele kuli, abele gbiŋ kuli kome, kɛ ŋmɛ gbiŋ kuli kome baatao mɔ ko. Ni akɛbaatsu lɛ, koni kɛ ahenyɛlɔ yajɛ, ni akɛha amɛ. Abele lɛ damɔ shi kɛha toi jɔlɛ. Ni ŋmɛ damɔ shi kɛha ta. Mɔ ni kɛ nii nɛɛ baaya nɛɛ, eka shi faŋŋ akɛ abaagbe lɛ. Kɛji akɛ eba lɛ akɛ esa ni akpata, ni akawu ta, abaagbe lɛ kɛ. Shi ni mɔ kɛ abele kɛ ŋmɛ ba Ga, no mli lɛ, abua he naa yɛ Amugi naa, ni aya aba yɛ Ga Amugi naa, mɛi komɛi tsɛɔ lɛ Amugui naa. Aya ni aba, aya ni aba. Ni akɛɛ akɛ te abaafee tɛŋŋ yɛ nɛkɛ ta nɛɛ he? Ana akɛ tsulɔ ko eba. Tsulɔ kɛ abele kɛ ŋmɛ ba. Anɔkwa, hiŋmɛi ebote mli saŋŋ. Etsɛ ayi loo ni esa ni atsɛ, afɔ nɔ atsɛ amɛ. Ona akɛ ona nɛɛ, ŋmlɛtswaa saŋŋ mli lɛ mɔ fɛɛ mɔ bapue. Nɔ ni amɛfɛɛ amɛkɛɛ ji akɛ, kɛ Gamɛi, Ga-Dangmebii kɛɛ amɛkɛ Akuapembii baawo ta, ebaagba amɛyi nɔ fɛɛ amɛnaa. Ejaakɛ kɛjɛ Ga-Dangme kɛya Fante lɛ, gbɛ kɛkɛ dɔŋŋ. Agbɛnɛ kɛya Ayigbe, gbɛ kɛkɛ dɔŋŋ. Wɔjɔɔ mli gbɛ lɛ ŋshɔ ka shi. Shi kɛji wɔwo wɔhiɛ nɔ kɛya kooyigbɛ, Akuapem pɛ wɔnaa. Ejaakɛ kɛji oshi Gble, Sɛsɛmi, Gble, ni okwɔ Ayi Mensah, jɛmɛ gbɔŋ nɔ, obote Akuapem. Ni no hewɔ, wɔ ŋshɔnaa loo kɛ wɔwoo kɛ nibii fɛɛ ni wɔnaa yɛ biɛ nɛɛ, jɛmɛ pɛ wɔkɛyaa nɔ kɛyayeɔ jara. Nakai bei amli lɛ shika bɛ, shi akɛ nii tsakeɔ nii. Ni Akuapembii hu, amɛŋmɔshi nibii fɛɛ ni amɛnaa, kɛ amɛkpeleke shi kɛjɛ gɔji amli nɔ amɛba Ga, Ga bayeɔ jara yɛ. No kɛji akɛ bei aba amɛteŋ, ni tamɔ aba amɛteŋ atsɛ, ebaadɔ amɛ fɛɛ, ebaagba amɛnaa. Hewɔ Gamɛi kɔ abele lɛ, ni amɛshi ŋmɛ koni mɔ kɛya. Mɔ ni atsu lɛ kɛtee. Ni ekɛtee lɛ, Akuapembii nɛɛ heee akɛ aleee nɔ, mɔ ni atsu lɛ, eyatsɛ abele lɛ fɔ, ni ekɛ ŋmɛ ba lo. Yoo, wɔbakwɛ hiɛ fioo. Shi mɔ ni atsu nɛɛ, amɔ lɛ awo tsu mli. Ni wɔlɔ yɛ ehiɛ, ehiɛ. samfɛlɛ naa kɛ tsu naa fɛɛ, ni ekɛjo foi. Nɔ ni atsɔɔ nɛɛ, aya aba yɛ Amugi naa, akɔ abele. Eka shi faŋŋ akɛ mɔ ni kɛ abele baaya Akuapem lɛ kɛ atsɔɔ akɛ wɔkɔ abele, abaagbele kɛkɔ tata. Namɔ kɛ ehe shaa afɔle? Namɔ kɛ ehe atɔɔ wele hu yɛ nɛkɛ nii nɛɛ naa? Aya aba afɔ otsi enumɔ. Nakai oblanyo Kojo, ni ji oblanyo, ni ji Nuŋua We. Atsɛɔ lɛ Nii Akwei Odaŋwa. Ni wɔtsɛɔ lɛ Akwei Daŋwa. Ni ebote hiɛmɛiji atee ni ekɛɛ amɛ akɛ, kɛ Ga-Dangme kɛ Akuapem teŋ takpatamɔ hewɔ, ekɛ wala baatsi ebaaya. Atsɔɔ mi akɛ fɛɛ gbɛ ko shwie mɛi anɔ. Ni abi lɛ eko shi abɔ. Ema nɔ nɔŋŋ, ema nɔ mibɔ ni ema nɔ. Ni agbele mli. Gbii enyɔ sɛɛ, esa atsɛ lɛ eko. Nɔ ni ekɛɛ, nakai nɔŋŋ ekɛɛ, afu ma eni ema. Bɛ kɛji nakai ni ebɛ sɛɛ, abɛje lɛ koni awo lɛ gbɛ. Ababɛje lɛ kɛ nibii fɛɛ, tamɔ tayaa nibii. Ni awo lɛ gbɛ koni eya, shi ni ebaaya. Nɔ ni ekɛɛ amɛ ji akɛ, ebi ni ale mɔ fioo yɛ tokobaa mli. Ni aha lɛ efi, ekɛ we gbaja ni ehiɛ mli. Kɛ niyenii fioo ni yɔɔ mli ni ebaaye kɛnyiɛ gbaja. Ajie lɛ gbɛ kɛyashi he ko ni atsɛɔ jɛmɛ Kpehe. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛji otsɛ Kpehe lɛ, pii lɛ. Shi he ni amɛle ji Caprice. Atsɛɔ jɛmɛ Kpehe. Nɔ ni wɔna atsɛɔ jɛmɛ Kpehe lɛ ji, tsutsu blema, kɛji shiabii etee koo mli ni aba ni atere jatsu kɛ nii kɛba, jɛmɛ ji he ni akɛ amɛ akpeɔ yɛ ni akpeɔ amɛ kɛbaa maŋ mli. Efee jɔɔ gbɛ ta ko naa. Wɔtsɛɔ jɛi Kpehe. Akɛ lɛ shɛ jɛi, ashi lɛ. Ni enyiɛ aahu kɛtee Sɛsɛni. Ni eyabɔ Sɛsɛni maŋtsɛ amaniɛ. Nɔ ni hewɔ ni enyiɛ. Sɛsɛni maŋtsɛ hu le akɛ nɔ ni eba nɛɛ, no ana mɔ ni kɛ abele baaya. Shi ejeee bo etsɔɔ lɛ akɛ mɛni mɔ ni ekɛya. Sɛsɛni maŋtsɛ ha lɛ mɛi enyɔ. Ni ekɛ amɛ tee kɛyashi Gbele. Ni ayabɔ Gbele maŋtsɛ hu amaniɛ. Sɛsɛni maŋtsɛ hu bi eko amɛsɛɛ kɛba Sɛsɛni. Gbele maŋtsɛ hu ha lɛ mɛi enyɔ. Amɛkɛ lɛ nyiɛ kɛtsɔ Ayi Mensah, kɛbɔ Ayi Mensah maŋtsɛ amaniɛ. Amɛ nɔŋŋ amɛkɛ lɛ tsa nɔ. Amɛkɛ lɛ tee Akuapem Kpone. Ni akɛɛ amɛ akɛ, amɛhi yɛ Nii Akwei Daŋwa yi. Koni kɛji nɔ ko baaba, ni amɛna ni amɛle koni amɛbabɔ amaniɛ. Ale kpeteŋkpele akɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, kpatamɔ nii ekome pɛ. Maŋ ko maŋ ko he kpatamɔ nii enyɔ ekome pɛ. Wɔ amɛkɛ lɛ kɔ Akuapem gɔji lɛ, ena shɛ Akuapem maŋ mli. Atsɛɔ lɛ akɛ Nii Akwei Daŋwa, ekɛ Akuapem yoo ko eshwã dã. Wɔ enuɔ Akuapem fintiŋŋ, ni eyɔɔ lɛ fintiŋŋ. Wɔ amɛbi Akuapem maŋtsɛ shia ni atsɔɔ amɛ. Ni amɛtee. Ni amɛtee lɛ, aha amɛ nu. Fɛɛ amɛmaniɛ. Nii Akwei Daŋwa naanɔ ni ewo akɛ amɛjɛ Ga. Nɛkɛ nɔŋŋ ni maŋtsɛ ha amɔle naa fɛɛ wala fɔ shi. Kɛ Gamɛi kɛ kpatamɔ nii eba. Amɛkɛ kpatamɔ too eba, wɔsɛɛ naa gbe, amɛkɛ kpatamɔ. Eka shi ni abi eda, etsɔɔ nɔ ni ewo ha ni eba. Kɛ abele lɛ fɛɛ, kɛ bɔ ni wɔkɛɛ nakai nɔŋŋ ni. Nakai bei amli akɛ, amɛblafo onukpa ni yɔɔ, lɛ nɔŋŋ ji amɛmaŋ mli adɔntrɛ. Atsɛɔ lɛ Blafohene Safo-Tsui. Blafohene Safo-Tsui. Nɛkɛ Safo-Tsui nɛɛ, akɛɛ ebe fe be lɛ. Kɛ oba lɛ klante, ebaakɔ. Kɛ otswa lɛ tso, ebaakɔ lɛ efee shi. Kɛ otswa lɛ tso, ebaakɔ. Nɔ ko nɔ ko nyɛɛɛ. Ni lɛ be ni afɔ mɔ afɔ shi pɛ, esɛɛ yaa kɛ bɛ esa ni afɔ eyi. No be ni ebala akɛ esa ni afɔ eyi lɛ, ni akpe ni akpa kɛɛ mɔ akɛ, amɛŋmɛ lɛ ŋmɛ ni ewie nɔ ko. Akɛ, mɛni wiemɔ yɔɔ? Bo kpatamɔ nii, mɛni wiemɔ yɔɔ? Ekɛɛ ekpa amɛ fai, amɛbo lɛ toi. Ehe ni ba nii lɛ, maŋtsɛ shi kɔjɛ. Ni no hewɔ, esaaa ni afɔ eyi yɛ maŋtsɛ hiɛ hu. No maŋtsɛ kɛɛ, aŋmɛ lɛ ŋmɛ ni ebaawie ni ewie. Ni ekɛɛ amɛ akɛ, mi Nii Akwei Dankwa, miloo falɛ kwraa enyiɛ. Kɛji agbe mi akɛ mikpata Akwapem kɛ Ga-Dangme lɛ, mihiɛ baaba nyam, migbonyo hiɛ baaba nyam, misɛshi fɛɛ hiɛ baaba nyam, yɛ Akwapem kɛ Ga-Dangme fɛɛ ahiɛ. Mi Nii Akwei Dankwa, miloo falɛ enyiɛ. Akɛ jɛmɛ ni Akwapem maŋtsɛ bo sua yɛ amɛwiemɔ mli. Nyɛmi gbɛi ni etsɛ. Gamɛi ahiɛ tsila. Wɔnyɛmi nɛ. Amɛtsu lɛ kɛba. Ni wɔkɛ lɛ akpata ta. Nyɛfɛɛ nyɛyane. Akɛ oblafo nukpa, ebi maŋtsɛ akɛ, Nana, mɛɛba? Mɛni eba? Ni akɛ kpatamɔ lɛ eba ni okafee nii. Ebi amɛ akɛ, nyɛnu gbɛi ni etsɛ lo? Oblafo nukpa kɛɛ, ekɛɛ atsɛɔ lɛ Akwei Dankwa. Ebi lɛ akɛ, mi hu ti atsɛɔ mi tɛŋŋ? Dani amɛhe ba amɛhe nɔ. Oblafo nukpa bi lɛ fɛɛ, atsɛɔ bo Nana Addo Dankwa. Wɔnyɛmi ni. Wɔnyɛmi tuuntu kɛtsɛ. Shi fɛɛ sɛɛ oblafo nukpa eŋɔɔ enaa. Ewo oblafo bibii ayi akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni dani ebaana, esa ni akɛ Akwei Dankwa agbe naa. Afee lɛ lɛ, kɛha lɛ ni ejue. Enɛ hewɔ oblafo bibii lɛ yabɔ maŋtsɛ amaniɛ akɛ, nɔ ni oblafo nukpa ewie nɛ. Kɛ nɔ ko ba amɛleee he ko. Ejaakɛ kɛ maŋtsɛ wie, esa ni akɛtsu nii. Maŋtsɛ kɛɛ yoo, enu. Maŋtsɛ pɛ ji mɔ ni le oblafo nukpa enaa ba. Wɔkɛɛ gbekɛbii, be ni oblafo nukpa etee Jue, ni ewo ehe samla gbɔgbɔɔgbɔ, ni eha aje mli ni ashoo lɛ tu, no ji ehiɛ mli nii. Ni eje nɔ fɛɛ nɔ shwɛ ni ewo ehe samla, shoo lɛ tu, enyɔ yɛ Jue lɛ. No lɛ moŋ efee kpatamɔ nɔ kɛha Ga-Dangme kɛ Akwapem. Enɛ sɛɛ, aha Nii Akwei Dankwa etsi ni esaŋ. Ni Akwapem maŋtsɛ, Nana Addo Dankwa, eha atee gbɔbi. Ni ana ŋaŋ kooloi srɔtoi. Atsukɔ, ni anu bɛdɛo, ni akɛwo mli. Mɔ shi ni eni srɔtoi, anu bɛdɛo akɛwo mli. Ni akɛwo Nii Akwei Dankwa gbɛ. Ni Akwapembii komɛi nyiɛ hiɛ, ni atere kɛnyiɛ hiɛ. Gbelebii enyɔ hu fata he akɛ odasefoi. Abatsɔ Ayi Mensah, Ayi Mensah bii kɛ miishɛɛ, wɔsɛɛ wɔnyiɛ sɛɛ, kɛtsɔ Gbele nakai nɔŋŋ, kɛtsɔ Sɛsɛ nakai nɔŋŋ. Akɛ yoo ko etee lailɛmɔ yɛ kpee he nɛɛ gbɛ. Shi be ni ebaanu lɛ, abɔ shɛ ni atswa kiŋkɔŋ kɛba kɛjɛ shɔŋŋ. Ni egbee foi kɛtee maŋ mli akɛ Akwapembii amɛba hee. Ejaakɛ ale nɔ ni etee nɔ. Nɔ be ni atsu naa wa tɛ wɛ. Naa mɔ ko naa mɔ lɛ ayilɔ aloo agblamɔ. Futaa ni enyiɛ maŋ hiɛ, ni enyiɛ mli kɛba. Be ni agbɛ naa Nii Akwei Dankwa kɛ foi ba maŋ ni aba maŋ ni na do foi kɛtee ni akɛgbe amɛ. Akɛ Nii Akwei Dankwa ba Ga Amugi naa. Akɛ Nii Akwei Dankwa ba Ga Amugi naa. Anɔkwale sane. Eyɛ muji fioo, ni eyɛ fɛo. Jɛmɛ sɔɔ kɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ, be ni toiŋjɔlɛ aloo hejɔlɛ ba fioo, ni jɛmɛ jɔ fioo lɛ, dani Akwapembii nɛɛ ababɔ amaniɛ nɔ ni ba nɔ yɛ jɛmɛ, Gbelebii nɛɛ hu abaye odase. Dani Nii Akwei Dankwa diɛŋtsɛ abɔ edaaŋ amaniɛ, bɔ ni efee kɛ nɔ ni tee nɔ. Shi magba nyɛ nɔ ko ni ji yɛ jɛi. Be mli pɛ ni afɛne lɛ, ni aha lɛ nɔ ni ejwɛ, ni akɛ ni abaaye nii lɛ, ekɛ amɛwulɔmɔ onukpa, ni agbɛnɛ ni akɛ wulɔmɔ onukpa ta shi. Ni amɛye nii. Shi ni abaaye nii lɛ, nii lɛ ni awo lɛ, ni ejie ŋoo lɛ yɛ gbɛjaa mli, ni ekɛ fioo wo lɛ niyenii amli, ni esɛɛ naa. Ni ekɛ eko wo wulɔmɔ niyenii amli. Wulɔmɔ sɛɛ naa. Ni mɔ ehe yɛ ni ekɛ eko wo maŋtsɛ niyenii amli. Maŋtsɛ sɛɛ naa kɛ, afi afi kɛ sɛɛ nɛɛ, ni nɛkɛ be kɛ mlifu nɛɛ ba, Ga-Dangme kɛ Akwabebii ateŋ nɛɛ, wɔsako wɔnaa ŋoo dã. Be ehiii, nɔmɔ hu ehiii. Wɔkɛ Ga-Dangmebii hu ta kɔkɔɔkɔ, wɔkɛ amɛ bɛŋ. Wɔkɛ baafee wɔnyɛmimɛi kɛjɛ be nɛɛ mli kɛyashi je naa nɔ. Nɔ ni ba nɛ, dani abashɛ Ga agbɛnɛ nɛɛ. Anɔkwale, nyɔŋmɔ fɛɛ sɛɛ, maŋtsɛmɛi fɛɛ, onukpai kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ shibii ni yɔɔ jɛi fɛɛ, nakai bei amli lɛ, kɛji otee maŋ mli lɛ, tawumɔ mli lɛ, wɔyɛ asafo, ni ji asafobii. Asafobii lɛ fɛɛ, amɛyɛ yitso ko ni ji asafoiatsɛ. Asafo srɔto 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 fɛɛ yɛ asafoiatsɛmɛi. Kɛkɛ asafoiatsɛmɛi babaoo fɛɛ, naagbee amɛyɛ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ shipi. Asafoiatsɛ shipi. Eji mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ, jɛmɛ ji naagbee. Eji commander of the army. Ona, traditional army commander, eji shipi. Shi be ni agbe nibii nɛɛ fɛɛ naa yɛ Amogi naa, hiimeji lɛ tee be ni amɛkɛɛ, mɛni tuuntu ji nɔ ni sa ni wɔfee wɔha Nii Amogi Naa Wa? Ni Akwapembii lɛ wie, amɛkɛɛ, ni Nana Addo Dankwa kɛ wiemɔ tsuɔ kɛba. Ekɛɛ wɔbi nyɛ akɛ, Ga maji lɛ fɛɛ, Ga maji lɛ fɛɛ, kɛ abua naa, ewuji enyiɛ? Akɛ, nɔ ni ekɛɛ ji, mɔ nɛɛ, esa asafoiatsɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ga-Dangme fɛɛ ahiɛ mli nɔ. No te afeɔ jɛi. Jɛmɛ ni Ga majiatsɛmɛi, wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi kɛ nii fɛɛ, wɔyi kuti kɛ nii fɛɛ bua amɛnaa. Wiemɔ ni jɛ amɛnaa kɛba ji akɛ, Nii Akwei Dankwa, abaafee lɛ Ga-Dangme maji sɛi kpawo fɛɛ anɔ maŋtsɛ yɛ tayaa mli. Ga-Dangme maji kpawo, sɛi kpawo fɛɛ anɔ tayaa maŋtsɛ. Etsui nɛɛ, ni Akwapembii lɛ kɛɛ, akunya nsɔŋ hii ni. Akunya nsɔŋ hii ni nɛɛ, no atsɛ aahu ni etsɔ Akwashɔŋtsɛ. Akunya nsɔŋtsɛ, Akwashɔŋtsɛ. No hewɔ kɛjɛ blema, he ni pɛ ni aye Akwashɔŋtsɛ yɛ Ga-Dangme fɛɛ ji Nuumo Nii Wewe. Ni kɛji akɛ abaawo maŋtsɛ, ni onu mɔ ko yɛ maŋ ko nɔ, akɛ lɛ ji tayalɔi fɛɛ ahiɛ, ni Ga-Dangme mli tayaa, ni nɔ anɔ hewɔ, tayalɔ muu ni yɔɔ, muu nɛɛ ni akɛha lɛ da. Kɛ ewie mɔ ko ewie. Ni no hewɔ ni afee lɛ nakai lɛ, be fɛɛ be ni abaawo lumɔ ko maŋtsɛ, loo onukpa loo lumɔ ko yɛ maŋ ko nɔ, akɛ nakai mɔ haa Nii Akwei Dankwa. Ni ekã lɛ kita akɛ, ni oba ni emɔ mi, wɔtswa bo naji yɛ tayaa mli. Wɔsɛɛ, kɛ akɛɛ fi ni mitsɛ bo ni oba adue, ni mɔ baakã lɛ kita, ni ekɛ lɛ baaha maŋ nɔ otsaame, ni akɛ lɛ baaya, ni abaato lɛ lumɔ. Afee aahu, kɛbashi nyɛsɛɛ nɛɛ, ni kuu kuu kɛ nibii nɛɛ bɔ, ba sojafoi bɔ nɔ, ni maji lɛ bɔ fitemɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ fee nɔ ni esumɔɔ. Eha kusum nibii pii ahiɛ egbo, ni afee dɔŋŋ. Shi eka shi ni esa akɛ afee. Yoo, wɔkɛ Akwashɔŋtsɛ sane lɛ egbe naa. Kɛ ogbe naa agbɛnɛ, be namɔ nɔ wɔshɛ? Wɔshɛ Asafoatsɛ. Bɔ ni fee ni mi hu mibi na Asafoatsɛ nukpa. ni ji 1826, kɛbashi shi ni wɔta nɛɛ, eshwɛ wɔ afii 4 pɛ ni etsɔ afii 200. Ni esa akɛ Ga-Dangme fɛɛ, esa ni wɔye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ yɛ ta ni Ga-Dangme kɛ Asante hu, ni wɔye amɛnɔ ko ni no ha Asantemɛi kpata hu kɛbashi ŋmɛnɛ. Ni ŋmɛnɛ amɛhu ta dɔŋŋ, ni shika ŋshɔnaa nɛɛ fɛɛ ejɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ni ta ni mɔ ko bɛ dɔŋŋ. Kulɛ eshwɛ wɔ afii 4 pɛ ni esa ni aye nɛkɛ gbijurɔ nɛɛ. Ehe yɔɔ akɛ shi hiimeji baakɔ klɔŋ sɛɛ, amɛtsɔɔ shi ni amɛsusu. Wɔye lɛ jogbaŋŋ yɛ kɛtɔ anso. Bɔ ni eyɔɔ lɛ. Atsɔɔ mi akɛ ta nɛɛ baje kpo yɛ Ashantemɛi kɛ titri yɛ Gamɛi ateŋ. Nɔ ni amɛkɛɛ ji, beni Ashantemɛi kɛ Fantemɛi na bei ni etsɔ ta ni abaabu, Gamɛi yafata Fantemɛi ahe. Ni amɛwa Fantemɛi akɛ Akuapem nɔ. No hewɔ amɛtswa fai shi akɛ amɛbaatutu Gamɛi, ni amɛtsirɛ Gamɛi amɛwo Ga Fla musu mli, ni amɛkɛ amɛ awo ŋshɔ mli. Kɛ okwɛ Ga Fla loo pɛtɛpɛtɛ bibioo nɛɛ, te fɛɛ akɛ mɔ ni zan ko musu mli yɛ. Ni tsɔɔ akɛ amɛloo wɔ fɛɛ awo ŋshɔ mli, wɔgboi. Ni Ga akahi shi dɔŋŋ, ni biɛ fɛɛ atsɔ Ashante. No hewɔ Gamɛi tswa fai shi akɛ amɛkɛ amɛ baakpe. Gamɛi fɛɛ nibii babaoo. Shi nyɛhaa wɔya ni mɔ ebi anɔ. Beni abaaya ta nɛɛ, asafoi kɛ amɛ asafoiatsɛmɛi, wɔyɛ mɔ ko yɛ ni mɔ ni atsɛɔ lɛ Nii Abite Kakadaŋ. Abite Kakadaŋ nɛɛ, lɛ nɔŋŋ atsɛɔ lɛ Abite Gbɔbilɔ, ejaakɛ akɛɛ Gbɔbilɔ, shi Gbɔbilɔ waa. Gbɔbilɔ ni, shi Gbɔbilɔ amɛfɔ lɛ kuku atsɛɔ Gbɔlɔ. Lɛ nɔŋŋ ebana gbɛi ni atsɛɔ lɛ Nkwantabisa. Ni afɔ lɛ sablaŋ akɛ Wama Osei Kɔyi. Obi akɛ te fɛɛ tɛŋŋ ni gbɔmɔ ko bɛ too na gbɛi babaoo kɛ sablaŋ nɛkɛ. Bo toi, obaanu jɛmɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ. Beni abaaya ta, blemabii lɛ amɛyɛ hewalɛ fioo. Wɔ, Nii Abite Gbɔlɔ, hewalɛ ni ehiɛ, no hiimeji lɛ kɛɛ lɛ akɛ atsɔɔ lɛ he ni etsɔ kɛ nɔ ni baaba. Bla Ashante maŋtsɛ ni baa, ale ni hiɛ ni atsɔɔ lɛ. No hewɔ ekɛ asafo tsɔ kɛtsɔ he ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ Madina, ni kɛtsɔ Ablahia-Gbɛ, kɛtsɔ he ko ni atsɛɔ lɛ Shajoshi, kɛtsɔ he ko ni atsɛɔ jɛmɛ Emɔko. Shajoshi jɛmɛ nɔŋŋ atsɛɔ jɛmɛ Emɔko, ni atsɛɛɛ jɛmɛ nakai. Shi ta ni ha ni awo jɛmɛ Emɔko. Beni amɛtee saŋŋ lɛ, amɛyajɔɔ amɛhe fioo yɛ jɛi. Amɛmɔ Katamanso Kinkwai ko lɛ. Amɛ atsɛɛɛ lɛ Kinkwai, shi atsɛɔ lɛ Kohayi. Kohayi. Amɛmɔ Kohayi lɛ. No hewɔ mɛi ni tee ta mli, ni amɛkɛ tsotsofai yaha ni amɛkɔ amɛsɛɛ kɛmiiba. Maŋtsɛ Taki bi amɛ akɛ, nɛgbɛ ta eya shi? Ni amɛkɛɛ amɛbi akɛ shi, ana akɛ Nii Adote Gbɔlɔ, Emɔko ekɛya. Emɔko ekɛya. No hewɔ he ni amɛta ni amɛjɔɔ amɛhe yɛ, ojɛmɛ Emɔko. Kɛbashi ŋmɛnɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ jɛi ji Emɔko. Ni Nungua eto maŋtsɛ yɛ jɛmɛ. Ni ji Nii Sunkwa Agbo, Emɔko maŋtsɛ. No hewɔ, kɛjɛ no sɛɛ amɛyi mli kɛjɛ jɛi kɛbule Katamanso gbɛ. Atsɔɔ mi akɛ nakai bei amli lɛ, hiimeji lɛ eye kpai, ni atsɛ hiimeji jogbaŋŋ. No hewɔ nɔkwɛtsei kpawo ko yɛ hiimeji lɛ, tsɔɔmɔ amɛyi nɔkwɛtsei kpawo yɛ koo lɛ mli, Kohayi lɛ mli. Ni amɛkpɔ ntu fɔmɔ kɛjɛ koo lɛ mli. Tsɛbelɛ gbɔmɛi bɛ mli. Gbɔmɛi fɛɛ wa ntɔ kɛbɔle ni ashi Ashanti awo teŋ, koni awo amɛ kuu. Abɔle, ni ashi gbɛ, ena mi nyɛkɛ wa, ashi gbɛ, ni ashi amɛ awo teŋ, koni awo amɛ kuu. Shi akɛ jɛmɛ, ni ale te bɔlɔ. Hewalɛ ni eyɔɔ, hewalɛ ni efã. Shajɔ agbo ko yɛ jɛi, ni akɛ ebu diɛŋtsɛ. No mli lɛ, no wala mɔ bi. Eba etsɛ. No shajɔ ebu. Ni ehɔ teŋ. Ni akɛ etu ni ehi lɛ, nihii ni, yɛ Ashanti maŋtsɛ nihii ni. Ni akɛ shika. Mɛni ji nihii nɛɛ? Taflatsɛ, taflatsɛ tsɛmɛi yɛ kpaa nɔ. Nyɛmɛi yɛ kpaa nɔ. Hiimeji kɛ yeimeji. Mabu nyɛ taflatsɛ ekoŋŋ. Nɔ ni ji nihii nɛɛ ji yoo tɛklɛ loo boi ni taflatsɛ atee tsu asɛɛ loo afee yaa ni awo mli. Wɔ ena eko ni akane ebi ni etsɛrɛ lɛ. Nɔ ni atsɛɔ lɛ sapɔ ni akɛ shika blema tu lɛ. No ji sapɔ ni kɛ shika tu lɛ. Ni kɛ tutu fa wo mli. Ni akɛ tuta shwie nɔ. Ni akɛ nɔ nɔŋŋ shika. Ni akɛ sa naa. No ji nɔ ni ehiɛ tsu lɛ. Atsɔɔ lɛ he ni aje, kɛ tsu lɛ he ni akɔ. Kɛ hiimeji wo lɛ kɛ tsu lɛ he ni. Ni akɛ Ashanti maŋtsɛ, ni enu akɛ tsu lɛ gbɛ, enyɛ ko emi kɛba. Eta kpakai mli, ni atere lɛ mɔ kɛba. Ni akɛ egbɛ he. Nɔ ko nɔ ko nyɛɛɛ lɛ. Ni ehiɛ klante afanya, ni ekpa mli. Mumpi kwɛ lo. Mumpi kwɛ lo. Mumpi kwɛ lo. Esi ji nyɛbote akɔ lɛ mli. Nyɛnina akɔ lɛ, nyɛbote akɔ lɛ mli. Bɛ ni akɛ tu gbɛ kɛjɛ mli. Ni amɛkɛɛ, amɛnɔ ji, wekum apem apem bɛba. Ni amɛshe mɔ ko gbeyei. Wɔfɛɛ wɔnyɛ fa lɛ yɔɔ, amɛbaaba. Ni wɔnyɛbote akɔ lɛ mli. Abote akɔ lɛ mli. Be ni amɛshɛ tsu lɛ, ni Nii Adotey Bɔlɔ ta nɔ nɔ, ni ema tu lɛ naa shi. Ekpaŋkpaŋ kpiŋgɛŋ, ni akɛ fla hu. Gbɔmɔ ni nɔ ko nɔ ko nyɛɛɛ lɛ, efla kɛjɛ kpakai mli. Shikpɔŋ blin. Kɛkɛ ni agbɔŋ blɔmɔ. Nana oo nana, wɔtsɛ lɛ fɛɛ tsɛmɔ. Nibii ni yɔɔ ehiɛ, tsɛ lɛ shwie. Nibii ni yɔɔ ehiɛ, tsɛ lɛ shwie shikpɔŋ. Ni mɔ ebe yɛ nɛkɛ nibii nɛɛ yɛ amɛsɛɛ tsu mli. Wɔkpa kɛ mana nibii ko matsɔ, matsɔ lɛ lo. Nibii sane, nibii atsɛ lɛ shwie shikpɔŋ. Ni amɛwo lɛ, amɛfɔ, amɛkɔ nɔ. Kpanyaŋ, kpanyaŋ, kpanyaŋ. Akɛ lɛ hiɛ yaa. Ni akɛ amɛshɛ Ashanti maŋ ko ni atsɛɔ lɛ. Kpɛkɛ fɛɛ kɛ kaya matsɔɔ lɛ. Akɛ jɛmɛ ji he ni enyɔ yɛ. Wɔshɛ Kumasi. Ni ato lɛ yɛ jɛi. Anɔkwa, be ni amɛshɛ Kumasi ni wɔgbɛ jɛ akɛ Gamɛi yɛ amɛnɔ. Ni Ashanti maŋtsɛ ebu lɛ. Ashanti maŋtsɛ kɛ ehiɛ fɛɛ wo yara. Ni abɔ yaafo. Nɔ ni akɛɛ amɛ ji akɛ ŋmɛnɛ, nɔ ni baaku wɔnɔ dã eba. Ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ, Ashanti maŋ, nyɛmɛi fɛɛ maŋ, Ashanti yei fɛɛ ku amɛyitsɔi. Ni amɛsha amɛyitsɔi shishi kasi. Ni nɔ ni amɛkɛɔ ji akɛ, mɛɛba ni ofo yitso ni kɛ ji sɛɛ kran. Yoo, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mihiɛ je he ni Ashanti maŋtsɛ nyɔ yanyɔ, aloo egbo yɛ, he ni eyagbo yɛ, akɛ atsɛɔ jɛmɛ Juaben. Juaben ji he ni ashɛ ni egbo. No hewɔ akɛ lɛ ashɛ afo lɛ Juaben, ni amɛyabɔ amaniɛ, Kumasi, Ashanti maŋ fɛɛ yoyo kɛ yarafeemɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, yei lɛ, amɛshɛshɛ amɛyitsei ahe. Ni kɛji abi amɛ akɛ, mɛni hewɔ ni ashɛ yitsei ahe, nɔ ni amɛkɛɔ ji akɛ, ji sɛɛ kran. Ji sɛɛ kran fɔ, wɔmu kpaa, ena wɔmu tu, wɔmu tu ma yɛ sa. Obi antu yɛ da, ji sɛɛ kran fɔ. Nɔ ni ba nɛ, wɔkpa shi ŋmɛnɛ, kɛ amɛfee yara, Kɛ maŋtsɛ loo onukpa ko gbo ni amɛfee yɛ La, amɛshɛɔ amɛyitsei ayi nakai. Amɛtsɛɔ lɛ jeŋ, amɛkɛɛ jeŋ sinkran. Jeee nakai ji gbɛi, jesɛnkran. Jeee jeŋ sinkran, jesɛnkran. Amɛkɛkaiɔ nakai gbi lɛ. Yoo, kɛya hiɛ hu lɛ, kɛya nyɛ akɛ, Asante Maŋtsɛ ni awu lɛ tsu ni egbe shi lɛ, nibii je he shwie shi. Ni makane wɔyinɔ saji nɛɛ he ko fioo ni tsɔɔ ehewalɛ kɛ nibii ni shwie shi lɛ, bɔ ni etee lɛ aha. Be ni Asante maŋ lɛ kɛ amɛmaŋtsɛ ejo foi sɛɛ lɛ, Nii Adote Kakadaŋ yi shi kɛjɛ Shadole yiteŋ. Nibii fɛɛ ni jɛ Maŋtsɛ Osei he shwieshwie shi lɛ, ekɔlɔ fɛɛ, Maŋtsɛ Osei ni atsɛɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Nana Osei Akoto Kɔnsuom Bonsu. Egbɛi ji Nana Osei Akoto. Klɛŋklɛŋ, shi amɛkɛ Fantemɛi ata naa hu. Hewɔ be ni ashɛ ŋshɔnaa, Fantemɛi eje ŋwɛi. Ni Asante shɛ gbeyei ejaakɛ ŋshɔ miitswa. Amɛsusuɔ ji akɛ ŋshɔ shaa. Ni maŋtsɛ je ekãa ni ekɛɛ kɛji amɛbote mli lɛ ababote mli. Ni ebote mli lɛ, ni akɛ ŋshɔ shaa lɛ. Nɔ ni ji kpo ekɛɛ loo fɛɛ, loo fɛɛ ni yɔɔ ŋshɔ mli akɛ nakai gbɛi awo lɛ. Awo lɛ Bonsu. Kɛji nɔ ni atsɛ Osei Bonsu ko yɛ Kumasi, aloo Asante maŋ mli lɛ, enɛ hewɔ. No egbɛi bafɛɛ Nana Osei Akoto Kɔnsuom Bonsu. Nɛkɛ maŋtsɛ nɛɛ, ni ebe nɛɛ, lɛ ji mɔ ni Nii Adote Kakadaŋ gbe lɛ. Ni nibii ni je he shwie shi yɛ ta mli lɛ nɛ. Taya Agbaja, ni Tɔdanka bibii ebɔle lɛ kɛgbe. Tutu fã yɛ Tɔdanka kai nɛɛ fɛɛ amli. Asaŋ, ŋmɛji bibii tsotsoro he fɛɛ kɛgbe. Gbɛi ni Asantemɛi kɛtsɛɔ Agbaja nɛɛ ji Kwakrantu. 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 Gbɛi ni amɛkɛtsɛɔ lɛ nɛ. Hewalɛ ko yɛ Agbaja nɛɛ mli. Nɔ ni akɛɛ yɛ Agbaja nɛɛ he ji akɛ, Nii Adote na akɛ hewalɛ ni yɔɔ Agbaja nɛɛ mli lɛ baaye ebua lɛ, kɛji ekɛshi ehewalɛ ni ehiɛ lɛ nɔ. Nɛkɛ Agbaja nɛɛ, kɛji afee maŋ mli nɔ ko tamɔ yara nɛkɛ lɛ, akɛŋmɛɔ mɔ we nuu fɛɛ mɔ we nuu. Akɛŋmɛɔ ehe. Dani akɛbaaŋmɛ mɔ lɛ he lɛ, ayiɔ ŋkpai, ashiɔ nɔ, atswaa tu tsu kome, dani ayiɔ gbɛ kɛyaa yarafeemɔ lɛ. Naakpɛɛ sane kome ji akɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni tsu ko kwɔlɛ yɔɔ lɛ, mɔ lɛ kwɔɔ, jeee nɔ ko kɛkɛ. Kɛkɛ. Mɔ lɛ yiɔ tsui ayiteaŋ tete. Dani mɔ lɛ baayi shi lɛ, ja asaa atswa tu tsu kome ekoŋŋ dã. Obaana Agbaja nɛɛ he sane ekoŋŋ. Nii ni ji enyɔ, ni Nii Adote Bɔlɔ kɔ ji awari buyei kpaa ni Maŋtsɛ Osei shwɛɔ. Awari buyei kpaa ni Maŋtsɛ Osei shwɛɔ. Eko ji oka ni loo Kamframa enaa. Nɔ ni Ashantemɛi kɛɔ yɛ enɛ he ji akɛ, amɛbaashwie Gamɛi aha okai ni amɛmɔmɔ amɛ, amɛkɔ amɛnaa ni amɛkɛya maŋ. Ni amɛkɛya maŋ ŋshɔ mli. Ni amɛkɛyawo ŋshɔ mli. Nɔ ni ji ejwɛ, atumkpani bii ni akɛ Akɔbli fee. Enumɔ, Ayawa Okpolu, bibioo ko. Akɔɔble akɛfee nibii nɛɛ fɛɛ. Nibii nɛɛ fɛɛ yɛ Nii Owe We shia ni to he lɛ. Nii Odɔnkɔ Boi ji mɔ ni kwɛɔ gboshinii bii nɛɛ anɔ. Sorry. Sabla kroko ni Nii Adote gbɔɔ nɔ naa ji Nkwantabisa. Bɔ ni eba lɛ ji akɛ, beni Gamɛi anine tsɔ Ashantemɛi anɔ ni amɛjo foi lɛ, amɛteŋ mɛi kpotoo laaje yɛ koo ni awoɔ ta lɛ yɛ mli lɛ, yɛ Katamanso lɛ. Koo nɛɛ gbɛi ji Pinkwai. Gbɛi Pinkwai nɛɛ Twi wiemɔ ni, ni ji akɛ, beni amɛna akɛ amɛnyɛɛɛ ta lɛ dɔŋŋ lɛ, amɛbɔi kplɔmɔ akɛ, "Mumpinkwai nɔ," eshishi ji, nyɛtsia nyɛbɛŋkɛa koo lɛ, aloo nyɛjoa foi kɛyaa koo lɛ mli. Beni Nii Adote gbɔɔ nɔ eyi shi kɛjɛ Sajo lɛ yiteŋ, ni ekɔlɔ Ashante Maŋtsɛ nibii ni shwieshwie shi lɛ sɛɛ lɛ be fioo pɛ, kɛkɛ ni Ashantemɛi ni hɔmɔ kɛ kumai etɔ amɛ biti lɛ banina Nii Adote gbɔɔ nɔ. Amɛbi lɛ ni etsɔɔ amɛ he ni gbɛ ka ni amɛbaaje kpo kɛjɛ koo lɛ mli. Biɛ ni Nii Adote kɛɛ amɛ akɛ, kɛji amɛtee amɛhiɛ fioo lɛ, amɛbaana gbɛnta. No ji nɔ ni Twimɛi tsɛɔ lɛ Nkwanta, aloo Gwanta ko. Ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni amɛbaana lɛ, amɛbaana yɛ jɛmɛ lɛ, amɛbi lɛ, ni mɔ lɛ baatsɔɔ amɛ gbɛ. Shi nɔ ko ni ole, nɛkɛ gbɛnta nɛɛ naa ji he ni Gamɛi eyawo antao yɛ kɛmiimɛ Ashantemɛi. Amɛgbɛnta lɛ shɛɛ pɛ kɛkɛ ni amɛna mɔ ko, amɛbi lɛ koni etsɔɔ amɛ gbɛ. Nakai be mli lɛ, naakpɛɛ gbɛ nɔ ni Nii Adote gbɔɔ nɔ tsɔ kɛkwɔ Sajo lɛ, etsɔ nakai gbɛ lɛ nɔŋŋ nɔ eyashɛ he ni Gamɛi ewo antao lɛ yɛ momo lɛ, ni ewo amɛtoi nɔ. Gamɛi gbe Ashantemɛi ni etɔ biti ni joɔ foi lɛ fɛɛ. Beni agbe amɛsɛɛ ni Adote gbɔɔ nɔ bɔ amɛ, bɔ ni elaka amɛ Ashantemɛi lɛ eha lɛ, biɛ ni Gamɛi wo lɛ gbɛi akɛ Gbɛntabilɔ. Yɛ Twi wiemɔ mli lɛ, Nkwantabisa. Yoo, tamɔ ni miwɔ, kɛji wɔbaakwɛ, wɔnɔ mli lɛ wɔyɛ asafoatsɛ klɛŋklɛŋ mɔ ni ji Nii Kpakpo Akan, ni tee Bame kɛtɔ nyɛ ta, lɛ ji klɛŋklɛŋ asafoatsɛ. Ni Nii Adote gbɔɔ nɔ ni tee Katamanso ta nɛɛ, lɛ ji asafoatsɛ ni ji enyɔ. Lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni wɔwo lɛ gbɛi Asafoatsɛ Nkwantabisa. Ni nɛkɛ Nkwantabisa nɛɛ eba yɛ nɔ, ni etsɔ Nungua Nii Owe We Asafoatsɛ gbɛi kɛbashi ŋmɛnɛ. Yoo, ablade kɛ ɔdɛŋ kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ nyɛ Ga-Dangme mli, ŋmɛnɛ ni wɔdromɔ wɔtsɛ Ransford Nii Adote, ni wɔfatsɛ ba akɛshi Nii Adote Osabu, ni lɛ nɔŋŋ ji Nungua Stool Secretary kɛ agbɛnɛ onukpa ni yɔɔ Nii Owe weku lɛ ni yɔɔ Nungua naa, ŋmɛnɛ gblamɔ mli, ekɛtsɔ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ, ni ji wɔtsɛ Ransford Nii Adote, ni afatsɛ ba akɛshi Nii Adote Osabu. Wɔbaada nyɛ fɛɛ shi, enɛ ji nɔ ni wɔkɛmiigbele nitsumɔ lɛ shi, wɔtsɛ bɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ, almost wɔna wɔkɛɛ sɛɛ nɛɛ, ena tsui, egbala nibii amli ni ekɛtsɔɔ Mɔ We bii ni yɔɔ Nungua, ni eji nɔ ko ni esa akɛ efee nikasemɔ kɛha wɔ ŋmɛnɛ bii kɛ nyɔɔŋ bii ni baaba yɛ wɔsɛɛ. Tsata Tsumeto Ku lɛ oyiwaladɔŋŋ. Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ emɔ omli ni ewaje bo, ni ewo bo hewalɛ, ni eha bo jwɛŋmɔ kɛ nilee, ni wɔsɛɛ hu kɛ wɔtsimɔ bɛŋkɛ bo nɔ, wɔsa ko ni otsɔ bo ni. Tsumeto Ku lɛ oyiwaladɔŋŋ, nɛkɛ wɔtsɔɔ.